Вайн Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, шу уггар диканиг ву шуна, бусалба наха шуьгара дикане сатуьйсуш, шен ницкъ кхаьчча цо дийр дара иза аьлла. Ахь и ца дахь, иштта хьоьца ойла йолуш, бусалба наха хьоьгара дикане сатуьйсуш, бусалба наха хьоьгара зулам дер дац аьлла, хьох маьрша а болуш, хьоьгара зулам дер дац аьлла, хьох эцу агӀора тешна а болуш, иштта шеца ойла кхоллаялийтина хила болуш болу уьш уггар гӀолехь берш бу шуна, уьш уггар диканаш бу шуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамаш юккъехь шух уггар гӀониг муьлхарг ву шуна хаьий шуна? Мила ву, вай Делан Элча? Шух уггар гӀониг ву шуна аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Наха шегара дикане са а ца туьйсуш, цо дийр дац иза дон, хьо гӀуллакх дийр долуш вац иза дон. И далур долуш ву иза, дийр долуш вац иза. Иштта шеца нахаца вон ойла кхоллаялийтинарг, я цо шена зулам дарх нах шех тешаш боцуш хила волуш ву, и уггар гӀо ву шуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.